tu ah. Ha, kan. Molah dulu siko. Hah? Ka dalam tu. Ya. Alah, tibo di Bayu baliaknyo. Tibo di Bayu baliak kan? Iyo. Apo namo jalan di siko ko? Ndak ado doh. Kalau namo daerah ko Pinang. Pinang Pulau. Nah, ado karamel lo siko, ah. Hah? Kok ado? Bayanglah tu mu, jam 1 aku lewat surang di siko. Langang mano pasti kan? Hah? Langang. Langang? Ado SD dalam ko yo? Ko Padang Toboh. Ko Padang Toboh namonyo ko? Lai ka belok kanan tu Padang Toboh. Ah, siko ko. Siko ko cako ah. Padang Toboh. Situ tu mah, beko ado simpang tigo. Kalau awak belok kanan itu tibo di Toboh. Oh, Toboh situ. Toboh sampai kuburan ayah tu. Oh, iyo, iyo, iyo. Nah, kalau awak luruih, tibo di apo, di jalan, apo, jalan putuih di situ tu. Nah, ado jalan tu lah, jalan setapak gitu. Jalan putuih. Iyo, di pasawangan. Dulu putuih jalan situ, kini antah baa, aku lah lamo bana. Aku terakhir kali lewat di situ mah. Pas Metek masih manggaleh di simpang tigo tu, dulu Metek balapau. Di ma simpang tigo tu? Simpang tigo tu yang ciek ka Toboh, ciek luruih ka Bayu tu. Metek balapau situ dulu. Kok bisa Metek balapau situ, baa carito eh? Awal-awal nikah tu kan Meteknyo karajo tetap tampek minyak tu mah, tanta minyak. Jadi mintuo kan biaso karajo di Medan, di rumah makan, jadi nyo kek out gitu. Tu buka lapau lah Metek di situ samo mintuo. Lapau kopi tu, ha. Tu baa nak jalan lah? Oh, baa tu. Kurang. Urang rami lai. Tapi kurang, apo, kurang mambali. Tapi urang tu utang sajo. Itu kan. Oh, iyo. Urang tu utang tak dibayia doh, tiok diminta, inyo lo yang berang. Utang tu awal dari kehancuran. Sih. Awal kehancuran. Awak pun bautang lo. Ndak urang bautang samo awak. Diminta dek mintuo mah utang, malah urang tu lo yang berang, raso awak lo yang minjam, cek mah lain lo. Rancak rumah itu. Randah-randah rumah urangnyo. Tapi awak ko banjir gitu nah. Iyo. Kantor Camat Ulakan Tapakih, Kantor Wali Nagari Padang Toboh Ulakan, Surau Kampuang Paneh, Kampuang Galapuang, belok kanan. Alah, aku lewat siko tu malam-malam tu mah, Pak. Ndak, masuak aku di apo? Di Kampuang Lapuang. Deh, ko rumah apa ko? Surau lamo, nak. Iko kama ko? Eh lah, randah-randah yo rumah urang. Sudah, rumah randah-randah kan, nah. Nah, bajalan. Iyo. Tapi kalau di siko ko barangin taruih, nak. Rumah wae, kayak. Iyo. Jadi, dari situ dicaliak pemuda tu kurang aktif, nah. Di ma? Dari acara-acara yang ndak ado tu, nah. Pemuda kurang aktif lah gitu. Kamari ko yang ado. Wah, nyasar sangkek tu mah. Tapi tembus alun pernah ko doh. Ah, kuah. Luruih lah. Dari Makalen tu kan bisa awak ka Pondak, ka pantai. Bali minyak lah, nak. Apo pitih, ha? Iyo. Makasih, Kak. Yo. Lah manyuruak, tapi nan tampak juo. Sagalo mato mamandang denah. Antah iyo, antah gunjiangan tibo. Ini pos ronda atau apa sih? Wis, mantap anak. Oh, Yayasan Situs Jumpa Syekh Madinah. Mantap lo, nak. Adem bak tampek tu, nak. Adem. Ado rumah makan tapelosok gitu ya. Masuk ka dalam. Berarti di dalam kampuang ko masih ado urang yang malai masak. Luruih atau belok kanan? Belok kanan. Luruih ka ma, Pak? Luruih bisa lah. Eh, luruih. Ya, belok kanan lah pernah. Oh, iya, iya, iya. Luruih, mula pernah? Alah sih. kampuang situ nah. Kampuang Kati ko, Simba Gantiang. Sia? Simba Gantiang. Ko rumah Kak Riti ya? Ma. Masuak situ. Oh. Di situ, ka situ apo yang baralek bisuak? Simba Gantiang. Apo kecek mu tadi? Simba Gantiang. Indak, sebelum tu. Lupo aku. Oh kan, baru sabanta. Hah?